Good morning, baengh orn ndorm nyei muoz-doic aac, yietc zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv gapv zunv maaih wuic buangh nyei naaiv orqc. Ndau wuov nyei, hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo yiem naaiv lungh ndiev se buangh jienv norm baengc aqc nyei bun mbuo duqv gapv zunv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih duqv gapv zunv nyei naaiv. Mbuo ei jienv hungh jaa nyei leiz gorngv bun mbuo zueiz leih gouv deix doic orqc, yaac zuqc seix mbuo nyei sin zaangc mangc gaax mbuo nyei wuov sin jorm nyei fai sin namx nyei orqc. Liuz mbuo yaac namx fai duqv ba'laqc namx zungv, mbuo haiz hniev namx nyei nor, mv siaaux. Mv hiuv duqv mienh waac nor gorngv seix temperature. Sin laangh. O, sin laangh aqv orqc, sin namx nor mv siaaux orqc, zuqc mienh an biauv namx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo sin mv namx, bun mbuo sin laangh aqv. Baengh orn norm, gorngv deix jatv oc, gorngv mbuo jatv deix. Janx gorngv jatv deix gauh ziangh duqv ndaauv nor. Gorngv mbuo i hmuangv nyei biauv nor, zuqc cuoqv deix doic jatv deix liuz, mbuo gauh maaih deix ndaauv gaux oc. Ziangh duqv ndaauv deix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv. Ih ndorm mbuo maaih ndau wuov kaeqv mienh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix nor orqc, wuov fu'jueiv gorqv heuc haaix nyungc nor orqc, yie Ca'baeqv. Njiec. O, ok. Hnangv nor, njiec nor orqc, ninh daaux nqaang daaih caux mbuo benx guanh nyei naaiv Iu-Mienh Evangelical jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv gapv zunv wuic buangh yiem naaiv mienh douc orqc. Liuz mbuo aengx maaih Matt nyei dorn i dauh nor forv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix aqv. Heuc haaix nyungc nor? Oh, Christian and Isaac? Where are you guys? Oh, okay. Welcome. Welcome joining us. You wanna stand up so we can see who you are? You're too shy? It's okay. Well, welcome. We're glad you're here. Okay, ih zanc naaiv gorngv taux ndau wuov nyei hungh jaa bun nyaanh daaih maaiz tengx biauv-jaax fai maaiz nyanc hopv wuov orqc. Tengx biauv-jaax nyei ninh mbuo nyaanh nzengc mi'aqv. Ih zanc mv kang aqv, mv baac wuov King County ninh mbuo aengx caangh laangh jienv aengx oix bun yietc nzunc nyaanh cuotv. Naaiv yie buatc yiem ninh mbuo nyei sou tengx duqv i ziex buonc mbuo Iu-Mienh nor lorqc, tengx biauv-jaax wuov. Liuz, mv nzunc naaiv nzengc mi'aqv, liuz mv baac ninh aengx oix fungx deix nyaanh cuotv nor, zuov jienv, gorngv mbuo caux maaih, mbuo hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic za'gengh qiemx zuqc tengx nor, gunv สัมภาษณ์ daaih liuz mbuo nyei mbuox yiem jienv wuov, zuov jienv nor dangh ninh mbuo heuc taux nor haih tengx duqv mbuo oc. Mv baac nyanc hopv nyei ga'naaiv caux zengc maaih camv nyei. Yie buatc ndau wuov ninh mbuo kungx mbuo Iu-Mienh nyei laangz zaangc naaiv ninh mbuo oix bun 150 buonc nor, bun hmeiv, bun nzauv, hmei, น้ำปลา caux มาม่า la'haaix ziex nyungc, dongh wuov mv haih waaic nyei ga'naaiv lorqc. Liuz buatc haaix jaax mbuo Iu-Mienh faaux mbuo maaih duqv taux 50 buonc nyei dorngx hnangv. Naaiv maaih bun taux 150 nor. Liuz nor mbuo mienh muoz-doic laangz zaangc mienh mbuo hiuv duqv dongh haaix dauh qiemx zuqc wuov, ok, tiux jienv mingh duqv yie, laaic duqv yie zatv zuqc nor. Liuz aeqv, taux meih mbuo faaux mbuox naaic, yiem nqa'haav wuov maaih form nyei, gorngv mbuo longc zeiv faaux mbuox nor, mbuo zuqc bun nyei daaih gang liuz mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex buonc mienh daaih naaiv zorqv วันที่ 29 naaic, yiem 10 โมง mingh taux 2 โมง yiem naaiv ga'ndiev parking lot wuov, ninh mbuo tor deix ga'naaiv daaih an jienv liuz mbuo maaih mienh yiem naaic bun aqv. Mbuo mv duqv cuotv cie oc. Mbuo taux naaiv nor ninh mbuo dorh jienv mbuo hemx mbuo huing nziex yangh wuov bung njiec daaih zorqv jienv liuz cuotv mi'aqv nyungc. Mv bun gorngv cuotv daaih ziangh guanh nyei naaic mv haih duqv hnangv nor. Liuz se gorngv meih mbuo faaux mbuox yiem wuov online wuov oc, yiem wuov Facebook yaac an jienv mingh wuov mienglobal.org, mbuo Mienh International Enrichment Network nyei website wuov mingh projects, liuz mingh wuov emergency assistance wuov liuz maaih jienv online form nyei, mbuo fill naaic online form naaiv ninh mbuo nyei, meih mbuo nyei information bieqc huaav nor gorn yaac liuz mv zuqc dorh form nzuonx naaiv nyungc ganh hiuv duqv aqv. Liuz aeqv, maaih buatc wuov, maaih buo norm dorngx zorqv naaic ga'naaiv oc, daaih mbuo naaiv norm leiz-baaix dorngh fai wuov jienv maengx ninh mbuo maaih norm heuc website nor, Janx-Laauv nyei miuc nyei biauv nor, mbuo bun yiem naaic liuz caux jiex North wuov bung Woodinville wuov, Jauv-Bouc Miuc nyei jiu-baang yiem jiex wuov. Liuz mingh naaic website nor, maaih jienv wuov flyer nyei oc, mbuox jienv gorngv deix dorngx naaic yaac haih caux mbuo yiem wuov form gorngv jienv nyei. Mbuo mv zuqc daaih naaiv zorqv, gorngv mbuo yiem wuov jiex ga'fatv mingh wuov jiex zorqv deix nyei. Da'faanh mbuo fill form naaic mbuo gorngv jienv A, B, C, A naaic dongh norm dorngx, B naaic Janx-Laauv nyei wuov Watt wuov, liuz C naaic Jauv-Bouc Miuc nyei leiz-baaix dorngh yiem wuov jiex Woodinville wuov hnangv nor oc. Gorngv mbuo maaih hnyouv naaic hitv dangh nqa'haav ziangx liuz daaih caux yie gorngv yietc duqv nyei. Ninh mbuo lemh jienv, a'hnoi haiz ninh bun waac daaih gorngv ninh mbuo lemh jienv lai-coix hnangv, vegetable wuov maaiz duqv dorh jienv daaih bun nyei nor. Mv baac vegetable naaiv nziex mv maaih camv, aqc duqv lorz nyei nor, mv baac se daaih maaih deix nyei nor. Maaih hnyouv fai yie gorngv duqv. Mbuo mienh muoz-doic yiem ga'nyiec nyei fai yiem naaiv nyei yaac daaih dongh mv haih daaih wuov deix daaih norm-norm leiz-baaix mbuo fungx cuotv mbuo nyei leiz-baaix yiem wuov YouTube Live wuov nyei oc, yiem mbuo jiu-baang nyei YouTube Live wuov gorngv mbuo hiuv duqv mienh muoz-doic yiem dien norm guoqv dien norm mv haih daaih mv duqv deix mbuox ninh mbuo mingh naaic mangc mbuo yietc duqv nyei oc. Mbuo gorngv taux norm-norm hnoi lungh muonz zanc daux gaux wuov yiem mbuo nyei biauv juangc jienv daux gaux weic norm baengc wuov, mv dungx dingh daux gaux weic zuqc mbuo se qiemx zuqc Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo yiem naaiv baamh gen ih zanc buangh jienv norm aqc nyei ziangh hoc wuov oc. Liuz mbuo yaac mv maaih Ging-Sou horqc weic zuqc mbuo mv haih duqv gapv zunv benx nitv fatv nyei yiem mbuo nyei yietc norm yietc norm qongx naaic. Mbuo jangx jienv mbuo mv maaih bun mbuoqc jiex mingh jiex daaih weic fongc horc mv baac ndiev mbuo an jienv faang ndiev bun mbuo fongc horc nyei jauv oc, mv duqv la'kuqv mbuo bun Tin-Hungh dongh Tin-Hungh nyei buonc wuov. Liuz hnangv nor nor mbuo daux gaux weic mbuo ziangh hoc Zaangc Diex Tin-Hungh yie mbuo laengz zingh haic weic Ziouv nyei en ceix, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo maaih wangc siangx nyei, bun yie mbuo haih duqv gapv zunv nyei naaiv baaix zaangc Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex norm guoqv, maaih ziex norm, mv gunv nyei naaiv Meiv Guoqv, mv baac maaih ziex norm mungv ninh mbuo oix laanh jienv mv bun gapv zunv zoux leiz-baaix, mv bun baaix zaangc Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo buatc naaiv se mv zeiz horpc Ziouv nyei za'eix. Ziouv bun yie mbuo haih gapv zunv baaix zaangc Ziouv yaac bun yie mbuo maaih za'eix bun dongh mv haih daaih wuov deix yaac haih duqv buatc, haih gapv zunv yiem online baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic. Ih hnoi yie mbuo fungx yie mbuo ziangh hoc bun meih, bun yie mbuo baaux nzung maaih sing qiex njang-laangc nyei, yaac bun yie mbuo maaih nauc nyitc nyei oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, yie mbuo dangh yaac muangx Ziouv nyei kuv fienx, tov Ziouv nyei kuv fienx njiec yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei njang-laangc, yaac bun yie mbuo yietc liuz mv la'kuqv Ziouv nyei doz, bun yie mbuo dorh mingh ziangh yiem mbuo nyei ziangh maengc, benx nyungc zeiv bun baamh gen mienh duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, Ziouv nyei wuov hatc maaz, Ziouv nyei hnamv oc. Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc za'gengh maaih mienh camv haic qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei orn, Ziouv daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv zanc norm ziangh hoc mv gunv ninh mbuo haiz yiem baamh gen mv maaih dorngx kaux, mv baac maaih yietc dauh Ziouv Tin-Hungh ninh mbuo haih kaux duqv wuonv oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc mbuo fungx ziangh hoc bun meih, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nduov mv nangc camv yaac nduov, mbuo naaiv mbuo yaac nduov buangv hnyouv laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo duqv yiem naaiv ceng Tin-Hungh. Lengc jeiv yie oix gorngv taux deix ganh nduov, mbuo buatc yie nduov mv zunh doz, se weic zuqc mv norm baengc. Weic zuqc mv norm baengc nduov bun yie naaic aqc deix nyei. Gorngv buang jienv naaiv naaic fai daaih gorngv waac naaic, gorngv mv camv haiz nduov kuonx aqv hnangv nor. Aeqv, liuz nor nduov koi nqoi daaih yaac nduov Janx gorngv yie naaiv hnyangx-jeiv yaac hlang, yaac maaih baengc. Yie maaih mbu'nziu nyei baengc, maaih nziaamv gaam nyei baengc. Liuz nor yie zuqc hitv jienv, hitv jienv, mv haih zunh doz. Nduov laengz zingh Tin-Hungh bun nduov domh nauz, nyutc sinx domh nauz caux wuov Saan Sengx Nauz, ninh mbuo nduov zipv yie mbuo ziex dauh nyei, zipv nduov wuov Jutc Ninh Nauz nyei, zipv nyei weiv nyei buonc caux jienv, ninh mbuo i dauh nduov zunh jienv doz mingh. Hnangv nor nduov, tov meih mbuo jiu-baang doic yaac daux gaux deix bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv henv. bun mbuo ndau wuov zungv aengx haih maaih ziangh hoc mbuo haih koi diuv mbuo nyei baengc, bun mbuo aengx haih zunh Tin-Hungh nyei doz. Hnangv nor, bun meih mbuo duqv hiuv oc. Ndau wuov se mv zeiz weic haaix nyungc ndau wuov ndortv hnyouv daaih ndau wuov mv oix zunh doz fai mv zeiz, se weic mv deix baengc naaiv. Hungh jaa yaac ndau wuov haaix zanc yaac ndau wuov ประกาศ jienv gorngv 65 hnyangx mingh lorz faaux gu'nguaaic bung naaic, zungv oix zuqc yiem biauv, oix nyanc ga'naaiv zungv oix zuqc sangx daaih hnangv. Hnangv nor naaic ndau wuov benx longc jienv deix nyei. Liuz da'yietv se dongh wuov maaih baengc wuov deix lorqc, maaih baengc hnyangx-jeiv hlang maaih baengc wuov deix wuov, daaih zuqc hnangv nor simv, hnangv nor mv haih bun zoux. Hnangv nor ndau wuov lengc jeiv ih zanc aengx gorngv taux ndau wuov Taenx Sengx Youz fu'jueiv fin wuov. Ninh yaac ndau wuov maaih hnyouv aengx da'nqaang nzuonx daaih benx mbuo jiu-baang member. Hnangv nor ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh Taenx Youz. Maiv gunv meih mbuo cuotv mingh lauh aqv, yie mbuo yaac hnamv meih mbuo nyei. Yie mbuo jiu-baang doic hnamv meih mbuo nyei ndau wuov, bun meih yaac duqv nzuonx daaih aengx caux jienv juangc hnangv loz nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih ndau wuov maaih orn-lorqc baengh orn. Hnangv nor mbuo a'hneiv haic zipv dangh ninh oc. Laengz zingh oc. Bun mbuo yietc zungv jiez sin daaih oc. Jaa-ndaangc nduov, mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, yie taux norm hlaax 8 hlaax naaic, yie jangx taux yie ganh nyei maengc oc. Weic zuqc zoux hnyungv, 8 hlaax naaic yie jiez gorn, da'yietv, yie zien-zien yie sienx Tin-Hungh duqv 20 hnyangx aqv. Liuz haiz mv jangx mv lauh deix nor, mv baac taux norm hlaax 8 hlaax naaic yie jiez gorn daaih zoux leiz-baaix yiem norm nduov leiz-baaix dorngh oc, juangc jienv mbuo benx norm sin, juangc jienv a'hneiv haic. Ih hnoi jangx taux yie ganh nyei ziangh maengc nyei jauv. Liuz nduov, yie jangx mv haih la'kuqv dangh zinh ndaangc sienx Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh mbuox yie, mbuo maiv ziangh hoc naaic mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx oc, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox yie, maiv gunv meih ndongc haaix mau, maiv ziangh hoc maiv qaqv, mv haih daaih bieqc hnyouv meih, yie bieqc hnyouv meih nyei. Yie haiz Tin-Hungh mbuox yie daaih sienx Tin-Hungh. Yie gueic njiec, ih ndorm mingh lengc jeiv yie duqv nduov fu'jueiv domh nauz caux jienv wuov nziaauc doic daaih buoqc juangc jienv bun mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo mbaix jienv buoz, yie longc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc oc, bun mbuo ganh oc, mv zeiz haaix dauh, mv baac mbuo ganh longc hnyouv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc oc. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc sin zungv taux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei qaqv taux ceng Tin-Hungh, taux ceng Ziouv hnoi taux muonz. Weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv nzengc, taux Ziouv nyei mbu'ndongx taux ceng njang-laangc. Bun mbuo hnyouv nyiemc nzengc, nyiemc Ziouv nyei zingh maanc. Yie oix longc nzengc, yie longc nzengc Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc sin zungv taux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei qaqv taux ceng Tin-Hungh. jienv mbuo baaux ndau wuov yiem 95, wuonv haic nyei hnyouv aqv, wuonv haic nyei hnyouv. Mbuo mangc jienv Ziouv Yesu aac, ninh ziangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Yie oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, dongh yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh. Yie maaih nyei yietc zungv siang maengc, oix daaih Ziouv caux baaux nzung ceng. Maaih ziangh hoc yie loz hnyouv nzauh, Ziouv yiem faanx maaih leiz gorx yie. Naaiv gunv yie buangh zuqc kouv naanc, yie oix yangh gan jienv Ziouv mingh. Gaux ziangh nyei ziangh maengc oc. Gaux yie nyei ziangh maengc maiv maaih, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv liuz. Gan jienv mingh maaih wuonv nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv caux yie dongh yiem. Mbuo maengc Ziouv maiv zuqc nzauh, weic zuqc maaih Ziouv Ziouv jangx, gan jienv mingh yiem hnamv nyei hnyouv. Maaih zien baengh orn. Yie oix mangc jienv Ziouv Yesu aac. Oix mangc jienv Ziouv Yesu. Ninh ziangh jienv yie nyei maengc. Ninh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Yie maiv zuqc hnamv sieqv haaix nyungc. Bun mbuo baaux nzung oc. Yie oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh aac. Dongh yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh. Yie maaih nyei yietc zungv. Yie maaih nyei yietc zungv ziangh maengc. Oix taaih Ziouv. Oix taaih Ziouv caux baaux nzung ceng. Yiem ziangh hoc yie nduqc hnyouv nzauh, Ziouv yiem faanx maaih leiz tov yie. Naaiv yungh yie buangh zuqc kouv naanc, yaac oix mingh, oix yangh gan jienv Ziouv mingh. Maaih yie nyei ziangh maengc maiv maaih, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Gan jienv mingh maaih wuonv nyei hnyouv, Ziouv caux yie dongh yiem. Mbuo maengc Ziouv maiv zuqc nzauh, weic zuqc maaih Ziouv Ziouv buangh jangx. Gan jienv mingh yiem hnamv nyei hnyouv, cingx maaih zien baengh orn. Yie oix mangc, yie oix mangc jienv Ziouv Yesu. Ninh ziangh jienv, ninh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Yie maiv zuqc gamh nziex oc. Yie maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Yie nyei hnyouv maiv zuqc, weic yie, weic yie nyei hnyouv maiv zuqc. Mbuo maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo norm ziangh hoc zueiz yietc duqv aqv, mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc, jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en oc, jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo yietc liuz mv bungx guangc mbuo oc. Gorngv mbuox mbuo nor, nyei loz-maengc nyei jangx taux Yie haiz qangx yie jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Nzunc baav mbuo, yie lorz gorngv mbuo muoz-doic oc, mbuo la'kuqv, mbuo haih la'kuqv nyei oc. Sienx Tin-Hungh lauh daaih, maaih deix gauh lauh gauh haih la'kuqv nyei, maaih hnangv nor nyei oc. Mv baac mbuo jangx taux Tin-Hungh en, jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv daaih njiec weic mbuo oc. Maiv gunv mbuo hnangv nor mbuo maengc yiem haaix, Tin-Hungh hnamv mbuo, hiuv duqv taux mbuo mbuo nyei dorngx mbuo. Norm ziangh hoc mbuo jangx jienv, yie mbuo fongc horc Ziouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux. Norm ziangh hoc mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih Ziouv. Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv goux yie mbuo, Ziouv aac. Mbuo dor ziepc Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en bun meih nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen, siev meih nyei aqc nyei qangx mun daic weic yie mbuo, Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo a'hneiv nyei, njang-laangc nyei fu-sux, yaac njang-laangc nyei juix fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo dor ziepc oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jangx jienv dangh mbuo nyei fongc horc bun hietv wuov haaix nqaang wuov, mbuo zoux baac leiz-baaix wuov. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Ziouv, Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec, yiem maiv mienh yiem haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndo^leiz, Ziouv mbenc ziangx laangz ziangx bun yie. Ziouv, Ziouv tengx yie nyei wuonh mingh daaih, haaix zanc yie maiv oix muangx waac. Ziouv ken yie yiem horpc ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh oc. Haaix zanc yie taux daaih wuov norm horc, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yie. Jaax-biaav ndaangc gauh orn yie nyei hnyouv, Ziouv, yie korv-lienh nziex jienv yie. Ziouv, Ziouv tengx mienh nyanc hopv laaix hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh yiem jienv yie m'ndorm, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longc hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dingh, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Bun mbuo jiez sin souv jienv baaux kaav laaix diuc oc. Ninh nyei Ziouv ken yie buoz, borqv jienv Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih. Ken nyei Ziouv, ken yie mbuo, dorh yie yangh, tengx yie sou, yie tengx aac, Daaux nzuonx Ziouv Giduc sung buoz daaih. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx mbuo. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic meih kungx, maiv duqv njoux hungh jienv mingh daaih. Mv baac Ziouv sung buoz cuotv daaih tengx yie. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv gunv mbuo maengc zuqc daic, mv baac Ziouv Tin-Hungh sung buoz cuotv daaih tengx mbuo. Haa^le^lu^yaa. Zueih njiec duqv norm ziangh hoc. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, gengh longx haic oc, maaih qangx mbuo aengx duqv gapv doic hnangv nor buoqc zaangc Ziouv. Mbuo haih longc mbuo nyei ziangh hoc yiem ziex nyungc ziex norm dorngx. Mv deix caamx se benx mbuo gauh camv ziex dingh yiem biauv. Mbuo maaih deix zoux gong yaac zoux yiem biauv gauh camv. Ih ndorm yaac aengx duqv buangh mienh muoz-doic, duqv buatc njiec, longx haic. Aengx maaih deix mienh lunx mienh yiem nqa'haav. We are so grateful to have several of the young men in the back joining us for the service this morning. I hope your Mien is good. Is your Mien okay? So, so good? All right, okay. I'm sorry, my sermon's gonna be mainly in Mien, so you need to kinda like, you know, sharpen your Mien ear so you can hear the Word of God. Every now and then I might be throwing in a couple of words in English, but the majority will be in Mien. Longc hnyouv haic duqv maaih mienh lunx mienh caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. A'hneiv haic, ndau wuov mienh mbuo za'gengh yiem Meiv Guoqv deic-bung nor aqc duqv buatc ndau fu'jueiv fai lunx wuov baan caux mbuo juangc zoux leiz-baaix. Hnangv mbuo mingh jiex zei guoqv fai ganh norm guoqv nor, mbuo buatc ziex yiemc mienh juangc jienv zoux leiz-baaix. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung weic waac nyei jauv daaih nor zoux bun gorngv janx waac mbiaangc wuov deix wuov ninh mbuo gauh oix ndau wuov maaih ninh mbuo nyei leiz-baaix oc. Laengz zingh muangx ndau wuov dorh ninh mbuo longx haic. Hnangv naaic ih hnoi nyei ndau wuov hoc-dauh se gorngv taux biaa kang longc jienv nyei zaah dimv. Biaa kang longc jienv nyei zaah dimv. Ndau wuov nyei janx nyei nor, ndau wuov mbuo longc benx wuov check, CHECK, check. Mv baac mv zeiz benx noun, mv baac ndau wuov nyei benx ndau wuov nyei verb hnangv mbuo zaah dimv wuov norm check wuov. Hnangv naaic, wuov mienh nyei nor, ndau wuov hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei waac zoqc deix nor mv nangc bun duqv gorngv jangv naaic. Yie gorngv biei kang longc jienv nyei zaah dimv. Biei kang longc jienv nyei zaah dimv bun taux mbuo. Yie oix dorh mbuo mangc mv deix biei kang. Da'yietv kang longc ndau janx waac tengx mbuo gauh bieqc hnyouv weic zuqc mbuo guenx nyei. Da'yietv kang nor, check in. Check in. Da'nyeic mbuo maaih check around. Da'faam mbuo maaih check up. Liuz da'feix mbuo maaih check out. Yie dorh daaih hnamv mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, ninh daaih guinh yiem mv deix biei norm. Da'yietv mbuo check in, mbuo zaah bieqc, zaah dimv bieqc maengx. Da'nyeic bieqc daaih liuz mbuo check around, mangc naaiv mangc wuov. Ndau wuov nyei maaih deix nor kungx mangc naaiv mangc wuov hnangv, mv duqv check up, liuz check out mi'aqv. Maaih deix se aengx maaih qangx bun mbuo check around se ndau wuov mangc naaiv mangc wuov liuz bun mbuo aengx check up. Check up se maaih ndau wuov nyei, maaih i nyungc check up. Da'yietv nyungc check up se weic buonv-sin wangc siangx. Da'nyeic nyungc check up se check up caux mbuo nyei lingh wuonh. Liuz setv mueiz nyei check out aqv, check out norm baamh gen aqv. Mbuo check out yiem mbuo yiem nyei dorngx dauh aqv. Hnangv naaic ih hnoi yie dorh mbuo daaih mangc taux biei norm check, check in, check around, check up and check out. Maaih deix check in daaih, mv duqv check around, check out mi'aqv. Maaih ndau wuov mbuo nyei ziangh maengc se mv fih hnangv. Mbuo bieqc norm baamh gen mbuo cuotv seix naaic mv fih hnangv, siang-ndaauv nangv nyei jauv mv fih hnangv. Nor ndau wuov a'hneiv haic duqv haiz nzung, ih ndorm nyei leiz-baaix nyei nzung orn hnyouv mbuo camv, weic zuqc mbuo gengh yiem zuqc dongh wuov mv daan kuonx hnyouv, mv daan la'nyauv nqorngv-famv buonv-sin, mv baac lingh wuonh yaac gengh nyauv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo za'gengh zaah mangc samx mangc, mbuo nyei lingh wuonh yaac gengh kouv. Maaih ziex nyungc bieqc daaih ndau wuov zoux bun mbuo haiz mau haiz kouv haic. Ih zanc mbuo dingh Janx nyei leiz dingh njiec mv bun mbuo gapv doic zoux leiz-baaix. Zoux gau zungv maaih deix zungv guenx mi'aqv, zungv mv oix daaih zoux leiz-baaix aqv. Yiem biauv guenx mi'aqv. Ndau wuov nyei daaih yiem biauv hnangv zungv mv oix zoux leiz-baaix aqv. Maaih yiemc baav naaic hnangv nor. Ih zanc ninh mbuo zaah daaih mangc nyei za'gengh ndau wuov camv nyei, dongh wuov pou-tong mingh zoux leiz-baaix ndau wuov guenx nyei mienh wuov, ih zanc ninh mbuo maaih camv gau. Ninh mbuo hnganx njiec, hnganx njiec, dingh njiec, dingh njiec, nzauh heix deix nyei. Mbuo mangc Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux ih ndorm nyei zunh doz waac. Yiem Gorngv Seix Zaangc da'3 zaang da'1 taux da'2. Yie corng mv deix i yiemc Ging-Sou haiz maaih eix leiz camv gau bun yie. I yiemc Ging-Sou naaiv hnangv maaih eix leiz camv gau. Mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv haaix nor oc. Ging-Sou gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc daaih nyei cun-ciou. Nyungc-nyungc maaih dingc daaih nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc daaih nyei ziangh hoc. Da'yietv yiemc tengx mbuo buatc yietc norm fangx zeiv, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih ninh nyei ziangh hoc, janx waac gorngv timeline. Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh map ziangx, Tin-Hungh mbiuv ziangx, Tin-Hungh dingc ziangx, nyungc-nyungc ziangh hoc cun-ciou oix hnangv haaix nor mingh, haaix nyungc benx cuotv naaic, Tin-Hungh dingc ziangx, Tin-Hungh hiuv nzengc. Baamh mienh maiv maaih haih mingh tiuv Tin-Hungh nyei za'eix mv duqv. Tin-Hungh dingc daaih hnangv wuov naaic, ninh daaih nyungc-nyungc oix zuqc ei wuov mingh. Liuz mbuo mangc da'nyeic yiemc, ninh gorngv, maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baeng cuotv. Mv deix i yiemc gorngv nyei waac naaiv, da'naaiv hlaau zunv lungh ndiev, dongh Tin-Hungh benx daaih, Tin-Hungh dingc daaih, Tin-Hungh mbenc daaih, Tin-Hungh zeix daaih nyei. Ei naaic nzengc mi'aqv, maiv haaix dauh haih goiv yienc. Cun-ciou haaix dauh haih goiv yienc? Mbuo maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh dingc daaih, Tin-Hungh bun mbuo maaih cun-ciou. Yuoqv wuov nyei namx laangh duih sorng duih mbiungc la'haaix mv deix, mbuo maiv haaix dauh haih mingh zoux duqv, maiv haaix dauh haih mingh tiuv duqv. Lungh ndiev maanc sic oix benx cuotv naaic Tin-Hungh hiuv nzengc. Saadaan hiuv nyei gong se dongh wuov benx cuotv daaih wuov Saadaan hiuv. Mv baac dongh wuov ndaangc Tin-Hungh dingc ziangx, Tin-Hungh mv gaengh laauc yaangh cuotv nyei naaic, Saadaan maiv haih hiuv. Saadaan ninh guai nyei, mv baac ninh guai mv taux naaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc Saadaan se benx Tin-Hungh zeix daaih, mienv se benx Tin-Hungh zeix daaih nyei fin-mienh hnangv. Hnangv naaic, mienv, Saadaan benx zeix daaih nyei. Zeix daaih nyei naaic ninh mv gauh guai, ninh mv gauh hiuv duqv dongh wuov ninh nyei Ziouv zeix ninh wuov dauh. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv maaih ziangh hoc cuotv seix, aengx maaih ziangh hoc guei seix. Mbuo dauh dauh mienh zueiz jienv naaiv, mbuo maaih ziangh hoc cuotv seix, mbuo cingx daaih duqv cuotv seix daaih yiem taux ih zanc. Liuz aeqv, maaih norm ziangh hoc mbuo guei seix nyei ziangh hoc ninh daaih zuov jienv mbuo nyei. Yie nyei naaiv haiz taux fatv deix aqv. Ndau wuov nyei yie hnamv daaih njiec nyei nor haiz gauh fatv deix. Ndau gorngv janv hnangv oc njiec, mv zeiz gorngv houv oix bun njiec leih norm baamh gen siepv maiv zeiz oc. Mv baac ndau wuov nyei ganh dauh nor njiec aengx gauh fatv deix. Maaih deix naaiv mbuo zungv haiz tov Tin-Hungh aqv. Oix tov Tin-Hungh bun ziangh hoc aengx gauh fatv deix, mv dungx blatc lauh Ziouv aac, haiz zuov maiv duqv. Ndau wuov nyei maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc, zien-zien nor ninh maaih buo douc, maaih cuotv seix, maaih ziangh seix, liuz aeqv, maaih guei seix. Mbuo dorh mv deix i yiemc Ging-Sou daaih tengx bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ih zanc naaiv mbuo buangh jienv nyei mv baan hieh baengc, mv baan ndau wuov wuon-baengc naaiv. Zien-zien Tin-Hungh zungv hiuv duqv gorngv mv norm hnoi mv norm qangx oix benx cuotv. Yie dorh mbuo caux yie corng mv deix Ging-Sou ih ndorm ndau wuov aengx corng gauh ndo diqv dien. Yie dorh mbuo caux yie corng aengx gauh ndo diqv dien. Mbuo hnamv mangc gaax, jiez gorn naaiv norm hieh baengc, COVID-19. COVID naaiv se yietc norm ndo wuov hieh baengc. Liuz aeqv, 19 naaic se 2019 wuov hnyangx dueiv benx cuotv daaih, ninh mbuo cingx daaih longc 19. Dongh wuov mv bieqc hnyouv wuov deix se ninh nyei eix leiz hnangv nor. Weic haaix diuc benx cuotv yiem Janx-Kaeqv deic-bung, liuz ih zanc naaiv hnyangx ndo wuov buangv lungh ndiev, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, zoux haaix nyungc ganh norm deic-bung nyei baengc, ndo wuov ninh mbuo gunv duqv njiec, hatc duqv njiec nyei baengc butv, mv baac butv mv ndongc naaiv Meiv Guoqv camv. Meiv Guoqv deic-bung ndie-sai liouc jiex, ndie-dorngh biauv camv jiex, ndo wuov nyei domh horqc dorngh, ndo wuov nyei njaaux taux zorc ndie nyei jauv, mbenc ndie mbenc ndie-sai nyei jauv camv jiex, guai jiex, maaih nyaanh camv jiex, longx jiex, maaih leiz-baaix dorngh camv jiex, norm-norm mungv, norm-norm saengv maaih leiz-baaix dorngh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maiv maaih yietc norm mungv gorngv mv maaih leiz-baaix dorngh, maiv maaih, norm-norm mungv zungv maaih leiz-baaix dorngh. Ganh norm deic-bung mv zeiz hnangv naaic. Zoux haaix nyungc naaiv baan hieh baengc yietv butv cuotv daaih taux Meiv Guoqv deic-bung, maiv haih dingh, maiv haih dingh. Kungx butv jienv mingh, butv jienv mingh, butv jienv mingh, butv jienv mingh, maiv haih dingh. Weic haaix diuc? Mbuo tengx jienv hnamv mangc gaax. Yiem lungh ndiev nyei deic-bung mv maaih haaix norm deic-bung za'gengh buoqc zaangc Tin-Hungh, ndo wuov nyei yiem gorn wuov buoqc zaangc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, longc Tin-Hungh nyei leiz liepc deic-bung, ndongc Meiv Guoqv deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung longc Ging-Sou nyei yietc nyeic, longc Ging-Sou nyei gorn-ndoqv liepc norm deic-bung daaih, zaangv norm deic-bung liepc jiez daaih. Dauh dauh hungh, George Washington, hnamv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, oix mborqv jaax dorh jienv baeng maanh daux gaux, gueic jienv daux gaux, liuz dorh baeng cuotv mingh mborqv jaax. Yiem ninh nyei coux hlen, ninh maaih norm, ninh maaih ndo wuov, ninh maaih norm daux gaux gueic nyei dorngx. Ninh ndorm-ndorm muonz-muonz gueic jienv naaic daux gaux. Ninh mbuo mbenc leiz Meiv Guoqv nyei Constitution, ninh mbuo hungh jaa hlo jiex nyei leiz, zorqv yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, Ging-Sou nyei zien leiz dorh daaih benx Meiv Guoqv nyei ndo wuov leiz bun Meiv Guoqv nyei deic-bung longc. Ih zanc hei jiex Meiv Guoqv deic-bung, ndo wuov nyei dongh saeng nyei jauv camv jiex yiem Meiv Guoqv deic-bung, lunc nyei jauv camv jiex yiem Meiv Guoqv deic-bung, zoux waaic nyei jauv camv jiex yiem Meiv Guoqv deic-bung. Tin-Hungh corc hnamv Meiv Guoqv deic-bung nyei. Tin-Hungh weic haaix diuc? Weic zuqc maaih jiu-baang nyei. Mbuo mv deix naaiv benx jiu-baang. Tin-Hungh bun mbuo daaih benx njang ziux yiem hmuangx nyei baamh gen. Ba'hnyangx nziang-hnyangx yie mingh ndo wuov njaaux Ging-Sou bun dongh da'nyeic baan horqc saeng, dongh wuov ninh mbuo nzaaux, dongh hnyouv gorn nyei horqc saeng, ndo wuov njaaux ninh mbuo doqc Ging-Sou 4 hnyangx jopv wuov. Liuz, dongh hnyouv gorn paaiv yie caux Longc Cing mingh njaaux, setv mueiz daaih, yie juix buo norm nyungc zeiv bun ndo wuov yietc zungv horqc saeng jangx, dongh wuov ninh mbuo nzaanx horqc nyei hnoi wuov, ninh mbuo faaux jiex mingh souv jienv ndaangc, ninh mbuo oix zipv ninh mbuo nyei piux, ninh mbuo juangc jienv baaux nzung. Liuz aeqv, tengx mbuo heuc yie dorh ndo wuov jiu-baang ndo wuov nyei gorngv benx ndo wuov nyei ninh mbuo zingh ginx nyei waac. Liuz yie gorngv mbuox ndo wuov yietc zungv horqc saeng, jangx jienv oc, Yesu mbenc mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Liuz meih mbuo mv deix naaiv lengc jeiv ginv cuotv daaih benx lengc jeiv nyei bou. Meih mbuo se benx buo nyungc, yie heuc ninh mbuo jangx. Da'yietv, meih mbuo benx njang nyei dang. Da'nyeic, benx nzaaih nyei nzauv. Da'faam, ninh mbuo benx ngaengc nyei hlieqv. Yie mbuox deix yietc zungv horqc saeng, meih mbuo nyei buo norm muoc oix zuqc ndongx, buo laengc heh oix zuqc daapc dongh naaiv, maiv haih tiuv. Meih mbuo ganh nyunc zeiv daaih zipv daaih, mbuo benx njang nyei dang, nzaaih nyei nzauv, ngaengc nyei hlieqv. Ninh mbuo buih deix Ging-Sou liuz, ninh mbuo hnangv nor nzamc, hnangv nor zanc, taux ninh mbuo nzaanx horqc nyei hnoi, ninh mbuo dorng jienv mienh camv hnangv nor gorngv. Liuz fih hnangv nyei, oix bun mbuo jangx taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx njang nyei dang, ziux yiem hmuangx nyei baamh gen. Hnangv naaic, ih zanc Tin-Hungh corc zeiz siou jienv Meiv Guoqv deic-bung. Dongh mv deix sic benx cuotv naaiv ndo wuov mv zeiz benx daaih hoic lungh ndiev mienh maanh nyei ziangh maengc, mv baac nqamv Meiv Guoqv nyei mienh, ndongc haaix nqamv mbuo yaac mv fingv. Mbuo mangc, maaih ziex nyungc benx cuotv nqamv Meiv Guoqv, Meiv Guoqv maiv fingv. Douz laanh mboux hnyangx-hnyangx, laanh maiv zeiz hungh hec, laanh camv gau, laanh jangv gau. Mienh fingv fai? Maiv fingv. Mv baac douz lamh taux ziec mbuo biauv lo, taux daux gaux tov lo, tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, tengx jienv bun douz mv dungx ziec yie mbuo biauv, ndo wuov bun douz, ndo wuov hnaanx bun douz daic mingh, oix ziec ziec ganh dauh mienh nyei biauv, mv baac mv dungx ziec yie mbuo biauv. Yie gorngv ninh gengh daux gaux hnangv nor lorqc, naaic se benx yie ganh gorngv nyei waac. Mv baac dongh wuov mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc nor, mbuo gaanv jienv tov Tin-Hungh. Aav dangh douz daic douz hnaanx mingh, la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, bun ndortv Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic, douz jiex ndau wuov nyei laanh Meiv-Guoqv deic-bung ziex norm saengv, ziex norm dorngx, maiv fingv mbuo. Ndau wuov nyei ndau mbaang ndau dongz, ndau mbaang ndau dongz, ndau wuov nziaaux jieqv nziaaux zunc daaih ziex baan ziex baan nyei. Nziaaux zunc oix taux, nziaaux jieqv oix taux nyei ziangh hoc longc qaqv tov Tin-Hungh. Aav dangh jiex liuz, la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Wuon-baengc daaih ziex baan ziex baan nyei, maiv haih nqamv mbuo Meiv-Guoqv mienh mv fingv. Jaa saamx zoux bun mienh lunc daaih mingh mv nzunc naaiv, caux zeiz aengx lunc daaih mingh lorz ziex nyungc ziex nyungc za'eix gauh leih Tin-Hungh go. Maiv, mbuo mangc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei m'zing, caux zeiz ndau wuov ninh nyei m'zing gorqv corc mangc jienv Meiv-Guoqv deic-bung nyei, weic zuqc maaih jiu-baang yiem naaiv, Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem naaiv. Tin-Hungh ndongc haaix yaac caux zeiz nyaangc jienv Meiv-Guoqv deic-bung nyei. Mv deix baengc naaiv maiv haih nzengc, maiv haih dangx, weic zuqc oix bun Meiv-Guoqv deic-bung fingv daaih lorz Tin-Hungh. Ih hnoi dangh mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou taux ndau wuov mangc faaux, look up fai check up nyei jauv. Yie dorh mbuo daaih beiv mangc deix oc, ndau wuov dongh jang yie gorngv deix biei norm check wuov. Ndau wuov yie hnamv taux hnangv haaix nor tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv buatc mv deix biei norm fangx. Da'yietv yie dorh mbuo daaih mangc taux kaeqv biauv hnangv wuov mbuo ndau wuov mbuo mingh kaeqv biauv wuov oc, mbuo ninh nyei process fai ninh nyei yietc nyeic kaeqv biauv nor, mbuo jaax-nziouv nyei mbuo oix mingh wuov norm dorngx naaic, mbuo ndau wuov lorz buatc norm kaeqv biauv nyei mbuox heuc haaix nyungc fai mbuo zaah zaah mangc jaax-zinh fai nzengc nyei jauv dorngx dauh liuz wuov mbuo dingc ziangx dingc jienv ndau wuov kaeqv biauv aqv. Ndau wuov nyei, naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv. Dingh norm nyungc zeiv se beiv hnangv taux ndau wuov mbuo cuotv seix yiem norm baamh gen. Naaiv mbuo yaac check in. Mbuo cuotv seix yiem norm baamh gen se maaih deix ndau wuov nyei jaax-nziouv nyei ndau wuov domh mienh diex maac dingc daaih gorngv oix maaih fu'jueiv, fai mbuo ganh i hmuangv dingc daaih oix maaih fu'jueiv. Maaih deix ndau wuov mv dingc daaih maaih, la'guaih ndau wuov caux bouc maaih daaih. Fai maaih deix zuqc aapv daaih ndau wuov maaih daaih hnangv m'sieqv dorn zuqc caam maaih fu'jueiv daaih. Mv gunv hnangv haaix nor liuz aeqv, maaih fu'jueiv daaih, wuov dauh fu'jueiv maaih ziangh hoc ninh ndau wuov nyei cuotv seix ninh duqv yungz yiem norm baamh gen. Dauh dauh mienh cuotv seix bieqc norm baamh gen se benx mbuo check in, check in. Yie check in daaih liuz haaix nor, ndau wuov nyei mbuo ndau wuov check around. Liuz wuov mbuo yie ndau wuov bieqc norm kaeqv biauv mingh liuz wuov mbuo ndau wuov zaah dimv mangc, mbuo zaah dimv mangc norm dorngx dauh. Ndaangc mbuo oix bieqc norm kaeqv biauv mbuo zaah dimv mangc ninh dorngx dauh mangc gaax mbuo oix fai mv oix. Yiem deix dorngx naaic maaih ndau wuov haaix nyungc janx yiem naaic nzengc nyei fai mv nzengc, norm kaeqv biauv nyei mengh dauh longx nyei fai. Liuz wuov mbuo cuotv seix bieqc norm baamh gen ndau wuov nyei yaac hnangv nor. Mv gunv mbuo hnangv nor bieqc daaih liuz aeqv, mbuo ndau wuov mangc gaax domh mienh hnangv nor dorh mbuo, mbuo nyei ndorm muonz nyei ziangh maengc hnangv haaix nor. Aeqv, mbuo bieqc kaeqv biauv nor, mbuo zorqv forv-zeih daaih bieqc mingh aeqv, mbuo dimv mangc mbuo nyei dorngx. Dimv mangc mbuo nyei dorngx dauh mbienc nyei jauv liuz mbuo yiem ei, mbuo yiem ziangx liuz aeqv, mbuo cuotv. Cuotv nyei ziangh hoc haaix nor? Cuotv nyei ziangh hoc mbuo aengx oix zuqc zaah dimv mangc gaax, janx daaih mangc gaax mbuo ndau wuov nyei yiem ninh mbuo nyei dorngx naaic mbuo fioux nzengc nyei fai, fai ninh mbuo an nyei wuom fai an nyei diuv wuov, duqv yien wuov mbuo zorqv hopv nyei fai. Gorngv mbuo zorqv hopv mbuo zuqc jaauv m'deix, liuz mbuo zuqc bun forv-zeih nzuonx, liuz wuov mbuo qiemx nyei nyaanh mbu'ziex mbuo zuqc jaauv m'deix zinh. Kaeqv biauv nyei ndau wuov eix leiz naaic hnangv naaic. Jiex mingh nyungc zeiv taux ziangh maengc oc, jang yie duqv gorngv deix nyei. Ziangh maengc se mbuo ndau wuov cuotv seix yiem norm baamh gen, mv gunv mbuo hnangv nor cuotv seix yiem norm baamh gen daaih. Cuotv seix daaih liuz wuov mbuo ndau wuov look around se mbuo samx mangc mbuo biauv zong mienh yiem laamz nyei jauv. Mbuo ndau wuov yie hlo jienv daaih mbuo haih mingh nziaauc ndau wuov nyei laangz zaangc nor mbuo mangc gaax ndau wuov laangz zaangc nyei mienh nyei fu'jueiv, ndau wuov lorz nziaauc doic caux mbuo nyienz, ndau wuov caux mbuo jiuv sic, mbuo ndau wuov nyei check around. Fai maaih deix mbuo ndau wuov nyei zaah mangc taux ndau wuov deic-bung nyei jauv. Mbuo yietv hlo daaih mbuo zaah mangc taux deic-bung nyei jauv. Maaih deix mbuo oix biaux mingh norm deic-bung naaic, mbuo mangc gaax norm deic-bung naaic mbuo oix mingh nyei fai mv oix mingh. Hnangv mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung, maaih deix dingc daaih Meiv Guoqv deic-bung, maaih deix dingc mingh ndau wuov Faah Guoqv fai Faa^lang^setv, maaih deix dingc mingh Canada. Hnangv nor ndau wuov mbuo zaah samx mangc deix jauv. Liuz mbuo samx mangc camv nyungc nyei. Beiv taux ziangh maengc nyei jauv nor, ndau wuov mbuo zuqc mingh buangh ndie-sai, check up. Da'faam se check up, mangc buangh ndie-sai taux mbuo buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Liuz mbuo aengx zimh lorz za'eix caux hoqc hiuv weic ceix mbuo ndau wuov nqorngv-famv nyei jauv. Liuz mbuo check up nyei ziangh hoc mbuo aengx oix zuqc ndau wuov maaih mangc faaux lorz njoux en beiv taux mbuo nyei lingh wuonh. Nqa'haav laai wuov kang check out se mbuo saam mv mangc liuz ziex nyungc liuz aeqv, mbuo suiv dorngx aqv. Maaih deix mbuo suiv deic-bung, maaih deix mbuo suiv biauv. Ih zanc maaih mienh suiv biauv suiv dorngx yaac maaih. Ndau wuov nyei maaih deix suiv mingh ganh norm dorngx. Aeqv, mv baac se gorngv beiv taux ziangh maengc nor, mv norm ziangh hoc se dongh mbuo guei seix nzuonx seix nyei ziangh hoc. Naaiv yie dorh i norm qorng-zeiv daaih bun mbuo mangc. Da'yietv norm qorng-zeiv se gorngv taux ndau wuov kaeqv biauv nyei, ndau check in, check around, check out nyei ndau wuov nyungc zeiv. Liuz ziangh maengc naaiv mangc deix dien qorng-zeiv hnangv liuz dangh yie dorh mbuo mangc ndau Ging-Sou. Ziangh maengc yaac maaih ndau wuov check in, mbuo zaah dimv bieqc, check around, zaah dimv mangc ga'hlen, check up, mingh buangh ndie-sai zaah wangc siangx nyei jauv caux zaah mbuo lingh wuonh nyei jauv, setv mueiz daaih check out, cuotv norm baamh gen aqv, leih norm baamh gen aqv. Mbuo yiem nyei biauv wuov mbuo fungx faah-zeih nzuonx aqv. Mbuo gaav janx nyei biauv, yiem janx nyei biauv wuov mbuo fungx faah-zeih nzuonx aqv. Ninh nyei jauv-louc zungv daaih hnangv nor mingh. Hnangv nor mbuo mangc taux da'yietv, check in fai zaah dimv bieqc, se benx cuotv seix bieqc baamh gen. Mbuo ndau wuov cuotv seix bieqc baamh gen daaih mbuo maaih ziangh seix, ziangh